Añára zodi Kiriscenor zeggúa Baibel asé, ibá zodi estadi gorí saidde óile, tinnúa nobiré Allar fua hoiyé. Hozorot Adom alaihissalamoré yó Allar fua hoiyé. Hozorot Ibrahim alaihissalamoré yó Allar fua hoiyé. Hozorot Isa alaihissalamoré yó Allar fua hoiyé. Akír honó insán honó nobi Allar fua óit fare né? Nofaré. Islamor dórmo mutafek Allattú kissú nái. Alla uggúa ekéla, Allattú honó perents nái, honó maa-baf nái, kissú nái. Mogor é hotá yían zodi añára Christianity, Christian zekkán dórmo asé, yían estadi goittó saidde óile, kitab híinor mazé Isa alaihissalam, Adom alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, kitab híinor mazé itará tiní zonoré Allar fua hoiyóre nut goijjé. Mogor e hotá iínoré, e ayot iínoré, kissú ódode Christianor eskolar ókkolé namane. Kiyá? Kissú Christian eskolar ókkolé hoitó saá de ki, Christianor zeggúa Baibel kitab asé, íbar mazé bout milawot ókkol óil. E zobanar ayot ín kitafor mazé aijjó táigiyoi, ín hoitó saá de. Gospel of John, chapter number 3, ayot number 16. E ayot ibár mazé hoitó saá de ki, Allaye e duniyai yíanoré eilla ador goijjé dé, eilla fosón goijjé dé, íbaye e duniyair mazé uggúa nizor fua di feçáiye. Ze maincé é Allar fua íbaré mane dóile, é manúic íba honóddin nomoribóu. Yáni é manúic íba hámicá jonnotor mazé zaibói. Kissú Kiriscenor eskolars mutafek yíano zana za de, dhairek zennúa Allar fuar lofzó yus goijjé, ibá uggúa milawot en hoitó saára. Yar age zeggúa orijinal Baibel kitab accíl, íbar mazé e ward ibá, Allar zeggúa fua hoór, begotten son, ibá nuaccíl en hoitó saá de. Kissú Kiriscenor eskolars e yían mane de, fuain, súain, nati, futi, iín beggín mohúluk ókkolor sinno. Iín kintuk Allar sinno noó. Zeén néki é hotá yían añára kintuk añárar zeggúa súra Ihélas asé, ibár mazé fai de ki Allattú honó fuain súain nái de yían. Alla ekéla. É hotá yíanoré siní fare fán insán ókkolé. Étolla bóli Hózorot Isá alaihissalame Baibelor mazé ki hoiyé? Gospel of John, chapter nombor 14, kitab nombor 28or mazé hoódde ki, añár baf añáttuaré dhoóñr. Ódode seim kitab íbar mazé Gospel of John, ayat nombor 29or mazé hoódde ki, añár baf beggúnottuaré bódda. Ar uggúa kitabor mazé Gospel of Matthew, chapter nombor 12, ayat nombor 28or mazé hoódde, Isá alaihissalame nize hoódde yá, aññí cótan ókkolóre duñrai, Allar modot loiyóre. E hotá yían Gospel of Luke or mazé yó hoiyé, chapter nombor 11, ayat nombor 20r mazé, aññí cótan ókkolóre lorai, duñrai, Allar modot loiyóre. Gospel of John, ayat nombor 30or mazé hoódde, aññí nize baze kissú gorí nofári, zeilla torika loiyóre aññí fúni, héilla torika loiyóre aññí fáisela gorí di. Tói tarfor aññí zekkán fáisela gorí, yián óilde sóiyi hókkor fáisela. Kiyólla bóli, aññí nizorgá nize kissú nohoói. Ziín añár Allaye hoitó saá, íin añár áta huá bade. Yían loiyóre onorá ki buijjó? Hár uggúa nobir kintu kerektar yían, ziyán Allaye huá bá yían hoóde. Ar Islamor hotá motafek ze honókkan fáisela, ze honókkan jinis, yíanor fáisela zodi Allar moncá motafek ódde óile, Allaye ziyán hoiyé yían fúnedde óile, manúic íba óilde musúlman, Allar motafek soledde óile. Tóile ayat ibár mazé Hózorot Isá alaihissalame ekkán purúf diyé dé ki, aññí musúlman de yían.